Hello guys, this is Kara the General. We're about to do a poem called Iziyobisi Ngumlahlekisi. Check it. Qaqa livumba lirhaxa amaqala nabasesezalweni abantwana. Sabhongo seziba nediliya, tyathanga elingqeqesho, mbopheleli woluntu, khula lengqondo, jakho erhabaxa kaSathana, khaya lesihogo, ndlela enguholo esinga esihogweni, wena siyobisi ungumlahlekisi. Mncinci gazi, ntakumba ihlinzi izibindi, sitshingitshane sibhudla kuphele ulwazi. Xhego lakudala elinamabala afetefete, elilahlekisa isizukulwana esiphilayo. Wena siyobisi ungumlahlekisi. Mbiza exoxozela iinduna zamadoda, egubungela amadoda aziwayo nangaziwayo, buphele ubuhle bomntu abe munce munce abe matshande tshande abe ngathi ngunopopi. Cebo lini nto zakuthi, masicele kophethe yawosi isigwebo kobonwe iphethe isiyobisi, kuba ulutsha luza kufela amanyaleni. Ndiyatshaya. Hey yo, this is Kara, the poet. Go to Facebook and like my page, Skara's bracket triple J close the bracket poems. Sharp. Cheers. Voila.